Pensé que el amor era un refugio inquebrantable. Hasta que mi padre me escupió a la cara: eres una vergüenza, Miguel. Y no volverás a pisar esta casa. Aquella noche de 2005. En las calles empedradas de Tarragona. Con la lluvia torrencial empapando mi única mochila. Entendí que el odio familiar cortaba más profundo que cualquier cuchillo. ¿Y ahora? 2 décadas después. Mi madre y mi hermano Ricardo llaman a mi puerta con lágrimas falsas. Pero yo ya no soy el niño que rogaba por migajas de afecto, soy el hombre que aprendió a odiarse a sí mismo por amar. Me llamo Miguel. Y si hay algo que he aprendido en estos 38 años de vida es que el Mediterráneo no perdona las mentiras. Nací en Tarragona. Esa ciudad de olivos retorcidos y playas que huelen a sal y a promesas rotas. Donde el sol quema la piel pero no el alma. Mi casa era una modesta villa en las afueras. Con paredes encaladas que ocultaban grietas profundas. Como las de nuestra familia. Mi padre. Un pescador endurecido por el mar. Con manos callosas que olían a red y a rabia contenida. Siempre había sido un hombre de pocas palabras. El hombre de verdad no llora. Miguel. Me repetía mientras me obligaba a cargar las cajas de sardinas en el puerto. Mi madre. Con su delantal floreado y sus rezos nocturnos a la Virgen del Claustre. Era el pegamento que nos unía. O eso creía yo. Y luego estaba Ricardo. Mi hermano mayor. 3 años mayor que yo. El hijo perfecto, alto. Moreno. Con esa sonrisa que conquistaba a las chicas del barrio y un futuro en la marina mercante que mi padre envidiaba en silencio. Pero yo. Yo era el diferente. Desde niño. Sentía un vacío que no explicaban los partidos de fútbol en la playa ni las procesiones de Semana Santa. A los 17. Besé por primera vez a un chico en la fiesta de Sant Jordi. Detrás de la catedral. Con el aroma de rosas flotando en el aire. Se llamaba Jordi. Un turista de Barcelona con ojos verdes como el mar en tormenta. Fue un beso torpe. Urgente. Que me dejó temblando no de miedo. Sino de una verdad que ardía en mi pecho: yo amaba a los hombres. No era un capricho. No era una fase, era yo. Entero. Crudo. Innegable. Pero en Tarragona de principios de los 2000. Donde el orgullo gay era un susurro en las sombras de los bares del Eixample barcelonés. Confesar eso en casa era firmar tu propia sentencia. Vivíamos en una burbuja de apariencias. Mi padre bebía anís en el bar del puerto después de las faenas. Contando chistes machistas que yo fingía reír. Mi madre cocinaba paella los domingos. Con ese arroz que se pegaba al paladar como la culpa que empezaba a acumularse en mí. Ricardo. Siempre el héroe. Me defendía de los matones del colegio. Pero en casa. Sus miradas eran de lástima velada. Sé normal. Miguel. Me susurró una vez. Mientras compartíamos la habitación con literas chirriantes. Por el bien de todos. Yo asentía. Tragándome las lágrimas. Porque ¿qué otra opción tenía? Era el hijo menor. El que cargaba las culpas ajenas como si fueran redes llenas de peces muertos. El primer golpe vino sutil. Como la marea que sube sin avisar. A los 18. Empecé a trabajar en una librería del centro. La Costa Dorada. Un rincón polvoriento lleno de novelas de Vázquez Montalbán y poemarios de Lorca que leía a escondidas. Allí conocí a Pablo. Un estudiante de arte de Reus con tatuajes que contaban historias de rebeldía. Nuestros encuentros eran robados, un roce en el pasillo de libros de poesía.
Una cerveza en el Rambla Nova al anochecer. Sus dedos entrelazados con los míos bajo la mesa de un café. Eres precioso cuando sonríes sin miedo. Me dijo una noche. Y por un instante. Creí que el mundo podía ser mío. Pero el miedo era un compañero fiel. Cada vez que volvía a casa, el peso de la mentira me aplastaba. Mentía sobre mis tardes libres. Sobre las clases de dibujo que nunca tomé. Mi padre olía la falsedad como el pescado podrido. Y sus silencios se volvían más pesados. Sus miradas más acusadoras. Una tarde de octubre. El aire cargado de siroco que trae arena del desierto. Todo se resquebrajó. Ricardo había vuelto de su primer viaje en barco. Con regalos exóticos y anécdotas que mi padre devoraba. Cenamos en el patio. Bajo la parra que goteaba uvas maduras. Yo estaba distraído. Revisando un mensaje de Pablo en mi viejo Nokia, te echo de menos. Ven a Reus este finde. Mi padre lo notó. El leve tic en mi mejilla. El rubor que subía como una ola. ¿Qué te pasa? ¿Chico? Otra de tus tonterías. Su voz era un gruñido bajo. Pero yo lo ignoré. Forzando una risa. Mi madre sirvió el vino. Tinto como la sangre que empezaba a hervir en la mesa. Ricardo me lanzó una mirada de advertencia. Pero era tarde. El teléfono vibró de nuevo. Y en un impulso idiota. Lo saqué. La pantalla iluminó mi rostro con la foto de Pablo. Sonriendo en una playa de Comarruga. El silencio cayó como una red. Mi padre se levantó tan despacio que el crujido de la silla fue como un disparo. ¿Quién es ese maricón? La palabra salió como un escupitajo. Cruda. Impregnada del dialecto tarraconense que arrastraba las erres como piedras. Mi madre ahogó un jadeo. La copa tembló en su mano. Ricardo se tensó. Pero no dijo nada, su lealtad era un muro que yo nunca escalaría. Intenté explicar. Balbuceando excusas sobre un amigo del trabajo. Pero mi voz se quebró como cristal bajo el pie. Mi padre no gritó, peor aún. Se acercó. Su aliento a anís y tabaco invadiendo mi espacio. En esta casa no hay sitio para desviados. Mañana te largas. Miguel. No mancharás el nombre de tu madre. Aquella noche no dormí. Me acurruqué en la litera inferior. Escuchando el ronquido de Ricardo arriba. El tic-tac del reloj en la cocina como un verdugo contando horas. El mar rugía a lo lejos. Desde la ventana entreabierta. Recordándome que Tarragona era un puerto de paso. No un hogar. Al amanecer. Con el cielo teñido de rosa como una herida fresca. Metí lo esencial en una mochila raída, ropa. El poemario de Lorca manoseado. Una foto nuestra familia en la playa de Arrabasada. Sonriendo como si el mundo fuera eterno. Mi madre me dio un abrazo rápido en la puerta trasera. Susurrando, perdóname. Hijo. Pero sus ojos evitaban los míos. Ricardo ni se despidió, estaba en el puerto. Cargando su vida en un barco que lo alejaría de mí para siempre. Caminé por las calles empedradas del Part Alta. El casco antiguo con sus murallas romanas que habían visto más traiciones que yo jamás imaginaría. La lluvia empezó de nuevo. Fina como lágrimas contenidas. Empapando mi camiseta hasta los huesos. Llamé a Pablo desde una cabina pública. Mi voz un hilo roto, necesito un sitio donde quedarme. El vino en su ciclomotor destartalado. Con el pelo revuelto y una manta en la mano.
Me llevó a su piso compartido en Reus. Un cuchitril con paredes desconchadas y olor a óleo de pintura. Aquella noche. Entre sus brazos. Lloré no por la pérdida de la casa, sino por el vacío que mi familia había cavado en mí. Eres libre ahora, murmuró Pablo. Pero la libertad sabía a exilio. A sal amarga en la boca. Los meses siguientes fueron un borrón de supervivencia. Trabajé de camarero en un bar de la costa, sirviendo cañas a turistas que reían sin saber que su mesero ocultaba un corazón hecho trizas. Pablo y yo nos amábamos con la urgencia de los condenados, besos robados en el baño del trabajo. Noches en que su cuerpo era el único ancla contra el naufragio. Pero el trauma se filtraba como humedad en las paredes. Soñaba con mi padre escupiéndome al mar. Con Ricardo mirándome como a un extraño. Llamé a casa una vez. Meses después. Pero mi madre colgó al tercer tono. Su voz ahogada en sollozos. No vuelvas. Miguel. Tu padre. No lo soporta. Así que no volví. Tarragona se convirtió en un fantasma, la playa donde jugaba de niño ahora era un recordatorio de lo que perdí. El puerto donde mi padre faenaba. Un símbolo de la hombría que nunca encajé. A los 20. Pablo me dejó. Necesito espacio. Miguel. Tú llevas demasiado peso. Fue en una discusión tonta. Sobre dinero o celos. Pero en el fondo era mi oscuridad la que lo ahogaba. Me mudé a Barcelona. A un piso compartido en Gracia con otros chicos como yo, exiliados del armario. Tatuados con historias de rechazo. Allí. En la ciudad que bullía de vida queer. Empecé a reconstruirme. Estudié diseño gráfico en la Universidad Nocturna. Con becas que pagaban lo justo para no hundirme. Conocí a Luca. Un italiano con acento cantarín y manos que pintaban murales en las Ramblas. Nuestro amor fue más estable. Menos desesperado, caminatas por el Parc de la Ciutadella. Cenas de pasta casera en su cocina diminuta. Pero incluso con él. El eco de Tarragona resonaba. Háblame de tu familia. Pedía Luca. Y yo cambiaba de tema. Fingiendo que el pasado era un libro cerrado. Los años se deslizaron como arena entre los dedos. Finos y traicioneros. A los 25. Luca y yo nos mudamos a un ático en Elborn. Con vistas a la Catedral de Santa María que se erguía como un dedo acusador al cielo. Él era mi salvavidas, optimista. Con esa risa que llenaba habitaciones y un trabajo en una galería de arte que nos permitía soñar con viajes a Sicilia. Yo. Meanwhile. Había escalado en una agencia de diseño. Creando campañas para marcas que vendían ilusiones de felicidad familiar. Ironía cruel, yo. Que no tenía familia. Diseñaba anuncios de padres abrazando hijos en playas idílicas. Cada deadline era una excusa para enterrar el dolor, cada cheque. Un ladrillo en el muro que construía alrededor de mi corazón. Pero el pasado no se entierra tan fácil como un secreto. En 2012. Recibí una carta de mi madre. La encontré en el buzón un martes gris. Con el membrete desvaído del correo tarraconense. Mis manos temblaron al abrirla. El papel crujiendo como huesos viejos. Hijo mío. Tu padre está enfermo. El cáncer lo come por dentro. Como el mar roe las rocas del Serval. Vuelve. Por favor. Ricardo pregunta por ti. No había disculpa. Solo una súplica envuelta en culpa. La tiré a la basura sin responder.
Pero esa noche, Luca me encontró llorando en el balcón, con la ciudad extendida como un tapiz de luces indiferentes. Ve a verlos. Miguel. El odio te está matando más que a ellos. Discutimos, él no entendía que volver era acabar en una herida supurante. Al final, cedí. No por ellos, sino por la grieta que la carta había abierto en mí. El AVE a Tarragona duró hora y media. Pero se sintió eterno. Miraba por la ventana. El paisaje de viñedos del Penedés desfilando como recuerdos borrosos, la finca donde robábamos uvas con Ricardo. El río Francolí serpenteando como una vena expuesta. Bajé en la estación. El aire salino golpeándome como un viejo amigo traidor. Mi madre me esperaba en el andén. Más delgada. Con el pelo gris recogido en un moño que acentuaba las arrugas de preocupación. Nos abrazamos torpemente. Su cuerpo frágil contra el mío endurecido por los años. «Has crecido tanto», murmuró. Pero sus ojos evitaban los míos. Como siempre. En el taxi hacia casa. Hablamos de trivialidades, el tiempo. Los precios del pescado. El nuevo paseo marítimo. No mencionamos la noche de la lluvia. Ni la palabra que me había desterrado. La villa estaba igual. Pero envejecida, la parra marchita. Las paredes encaladas agrietadas por la salitre. Mi padre yacía en la cama del piso de arriba. Un esqueleto con piel amarillenta. Conectado a tubos que silbaban como vientos lejanos. Cuando entré, sus ojos se abrieron. Nublados por el dolor y algo más, ¿remordimiento? Miguel. Croó. Su voz un hilo ronco. Asentí. Quedándome en el umbral como un intruso. Lo siento. Hijo. No supe. Las palabras se ahogaron en un tosido. Y mi madre salió corriendo por agua. Me senté a su lado. El colchón hundiéndose bajo mi peso. No es por ti, papá. Es por lo que hiciste. Él extendió una mano temblorosa. Pero yo no la tomé. En cambio, le conté de Barcelona. De mi trabajo. De Luca, mi pareja. Midiendo cada palabra como un minero en busca de oro falso. Él escuchaba. Asintiendo débilmente. Pero vi el destello de disgusto en sus ojos. Dios perdona. Miguel. Pero la familia. No terminé la frase, el silencio lo hizo por mí. Ricardo llegó esa noche. Desde Valencia, donde capitaneaba un carguero. Entró como un vendaval. Abrazándome con fuerza de marinero. Su barba incipiente rozando mi mejilla. Hermano. ¿Cuánto tiempo? Cenamos en la cocina. Paella recalentada que sabía a recuerdos amargos. Hablamos de todo y de nada, sus hijas gemelas. Mi piso en el Born. El fútbol del Nastic. Pero bajo la superficie. La corriente tiraba fuerte. ¿Sigues con eso? Preguntó al fin. Bajando la voz como si pronunciar gay invocara al diablo. Mi madre fingió no oír. Removiendo el café. Sí. Ricardo. Y soy feliz. Él suspiró. Pasándose la mano por el pelo. Papá se muere. Miguel. No lo mates con tus elecciones. La palabra elecciones fue un puñetazo. Me levanté.
La silla raspando el azulejo. No son elecciones. Es quien soy. Y tú lo sabías desde siempre. ¿Verdad? Por eso no me defendiste aquella noche. Salió a la veranda. Fumando un cigarro bajo las estrellas que salpicaban el cielo de Tarragona como promesas incumplidas. Lo seguí. El aire fresco cargado de jazmín silvestre. Te quería proteger, dijo, exhalando humo que se disipaba como excusas. De papá. De la gente. En el pueblo. Ser así es un boleto al infierno. Le conté entonces. Por primera vez. De las noches en que me corté las venas en el baño de Gracia. De las terapias que me costaron un riñón. De cómo el rechazo familiar me había convertido en un experto en máscaras. Él lloró. Silenciosamente. Las lágrimas trazando surcos en su rostro curtido por el sol. Lo siento. Miguel. Fui un cobarde. Nos abrazamos. Hermanos rotos soldándose con hilos frágiles. Pero sabía que era temporal. Mi padre murió una semana después. En una madrugada de viento sur que traía ecos del desierto. El funeral fue un ritual católico en la Basílica de Santa Tecla. Con velas parpadeantes y murmullos de pobre hombre. Yo estuve allí. De traje negro. Luca a mi lado por videollamada desde Italia, había volado a Roma por trabajo. La familia extendida me miró de reojo. Susurros como olas rompiendo, el hijo desviado. Mi madre me tomó la mano en el cementerio. El suelo húmedo por la llovizna. Quédate un poco más. Hijo. Por mí. Lo hice. Por 2 meses. Ayudando con los papeles. Pintando las paredes de la villa como si pudiera borrar las manchas del pasado. Pero la grieta se ensanchó. Ricardo y yo chocábamos en todo, él defendía la tradición. Yo exigía verdad. Una noche. Borrachos de vino de Priorat. Explotó. Tú destruiste a papá con tu forma de vida. Gritó. Su rostro congestionado. Yo reí. Amargo. No. Hermano. Tú lo hiciste al callar. Al dejar que me echaran como a un perro. Se fue al amanecer. De vuelta a su barco. Y con él se llevó el último puente. Volví a Barcelona. Más vacío que nunca. Luca me esperaba con una cena sorpresa. Pero yo no podía comer. Se acabó. Le dije semanas después. En nuestra cama que olía a sábanas frescas. No es por ti. Es por mí. Que no sé amar sin odiarme. Él se fue sin rencor. Con un beso en la frente y un cuídate. Mi sol. Solo en el ático. Con el eco de la ciudad subiendo por las paredes. Toqué fondo. Vendí el piso. Me mudé a un estudio en Sants. Y empecé terapia de verdad, no la de cambiar. Sino la de aceptar. Aprendí que el rechazo no define mi valor, que el amor propio es un puerto seguro en la tormenta. A los 30. Conocí a Andrés. Era profesor de literatura en la UAB. Con gafas de montura fina y una pasión por García Lorca que me desarmó. Nos encontramos en una lectura en la librería Laie. Recitando Poeta en Nueva York con voz que temblaba de emoción. La sangre derramada en las calles de Granada es la misma que corre por tus venas. Me dijo después. Sobre un café. Hablamos hasta el cierre. De exilios emocionales.
De familias que cortan alas. Nuestro primer beso fue en el metro. Línea verde. Con el traqueteo como banda sonora. Andrés era paciente. No presionaba por mi pasado. Juntos. Caminábamos por el Tibidabo. Besándonos bajo los pinos que susurraban secretos. Por primera vez. El amor no dolía, era un bálsamo. Lento y profundo. Pero Tarragona no me soltaba. En 2018. Mi madre llamó. Ricardo se divorcia. Miguel. La mujer lo dejó por otro. Está perdido. Dudé. Pero fui. El reencuentro fue en un bar del puerto. Con el olor a fritura y marisma. Ricardo estaba demacrado. Barba descuidada. Ojos hundidos como pozos. La vida me ha dado una lección. Dijo. Pidiendo otra ronda de cervezas Estrella. Hablamos horas. El sol poniéndose sobre el Mediterráneo como una herida cerrándose. Te envidié. ¿Sabes? Tu coraje para ser tú. Mentira piadosa. Pero la dejé pasar. Pasamos el verano reconstruyendo, barbacoas en la playa. Visitas a la tumba de papá con flores silvestres. Mi madre cocinaba para 3. Sus manos temblorosas sirviendo platos que sabían a perdón a medias. Andrés vino una vez. De incógnito como amigo. Y vi la lucha en sus rostros, aceptación forzada. No genuina. La ilusión duró lo que un verano en Tarragona, intenso. Efímero. Dejando un regusto a melancolía. A los 32. Andrés y yo nos casamos en una ceremonia civil en el Ayuntamiento de Barcelona. Con testigos que eran más familia que mi sangre. Él llevaba un traje azul como el mar de Calella. Yo uno gris perla que me hacía sentir expuesto. Vulnerable. Juramos bajo un arco de luces LED. Rodeados de amigos queer que vitoreaban con banderas arcoiris. Por los exilios que nos trajeron aquí. Brindamos con cava brut. Mi madre envió una postal, felicidades. Hijos. Dios os bendiga. Ricardo llamó. Ebrio de nostalgia, estoy orgulloso. Miguel. Pero las palabras eran ecos huecos, el daño. Una cicatriz que picaba bajo la piel. Nuestra vida se asentó en un ritmo barcelonés, mañanas de café en la Plaza del Sol. Tardes de correcciones de exámenes para él. Diseños freelance para mí. Adoptamos un gato callejero. Nero. Que ronroneaba en mi regazo mientras leía a Quevedo. El amor con Andrés era maduro. Sin fuegos artificiales pero con brasas constantes, un roce en la cocina al amanecer. Una nota en el frigorífico que decía eres mi verso preferido. Sin embargo, el fantasma de Tarragona acechaba en sueños. Soñaba con la puerta cerrándose. Con la lluvia lavando mi juventud por el desagüe del Parkbikes. En terapia. Mi psicóloga. Una mujer catalana con ojos de halcón. Me pinchaba, ¿has perdonado de verdad? ¿Miguel? ¿O solo lo has enterrado? ¿Enterrado? Admití. Pero si lo desentierro. Me ahoga. El dique N se acumuló como nubes de levante. Espesas y opresivas. Mi madre empezó a quejarse de soledad en las llamadas esporádicas, la villa es grande para mí sola. Hijo. Ricardo pasa meses en el mar. Yo enviaba dinero. Paquetes de libros de Barcelona. Pero las distancias emocionales eran abismos. Una vez.
En Navidad de 2020. Con el mundo confinado por la pandemia. Propuse que viniera a vernos. No sé si estoy lista. Respondió. Su voz un susurro al teléfono. Tú. Estilo de vida. La gente habla. Colgué. El teléfono pesado como plomo. Y Andrés me encontró en el balcón. Fumando un cigarro que juré dejar. No puedes salvarlos a todos. Amor. Empieza por ti. Esa noche. Hicimos el amor con urgencia. Como si pudiéramos follar el dolor fuera de mi cuerpo. Pero el sexo era solo un paliativo, el resentimiento. Una metástasis. Ricardo. Por su parte. Se hundía en su propio caos. El divorcio lo dejó con deudas y una custodia compartida que lo amargaba. Llamaba a medianoche. Voz pastosa de Ron, papá tenía razón. Miguel. El mundo no perdona a los débiles. Intentaba aconsejarlo. Recordándole sus hijas. Pero él desviaba, ¿cómo lo haces? Ser gay y feliz. Le hablaba de comunidad. De Pride en Barcelona donde miles marchaban sin miedo. Ven un año. Le dije. ¿Te enseño? Vino. Por un mes. Durmiendo en nuestro sofá. Lo llevé a bares de gay samples. A cenas con amigos que lo acogieron sin preguntas. Vio a dos hombres besándose en el carrer de la princesa. Y no dijo nada. Pero sus hombros se relajaron. Quizá papá estaba equivocado. Murmuró una noche. Mirando las luces de la Sagrada Familia. Pero al volver a Tarragona. El hechizo se rompió. Es fácil en la ciudad. En el pueblo. Soy el cornudo. No el hermano del maricón. El aislamiento me carcomía. Empecé a beber más cava los fines de semana. A ignorar las llamadas de mi madre hasta que el buzón se llenaba de súplicas. Andrés lo notaba. Sus ojos preocupados tras las gafas. Estás volviendo a las máscaras. Miguel. Discutíamos por tonterías, su tardanza en una conferencia. Mi obsesión con chequear el móvil por noticias de Tarragona. Una noche de tormenta. Con truenos retumbando sobre el Montjuic. Exploté. Tú no entiendes. Ellos me mataron. Andrés. Me echaron como basura. Y ahora fingen que les importo. Él me abrazó. Su cuerpo cálido contra mi rabia fría. Entonces enfréntalos. O suéltalos. Elegí lo segundo. O eso creí. Bloqueé los números. Borré las fotos familiares del teléfono. Pero el vacío no se llenaba, era un pozo negro que succionaba la luz. En 2023. El cáncer volvió. Esta vez en mi madre. Me lo contó Ricardo por email. Crudo, etapa 4. Quiere verte antes de que sea tarde. El mundo se detuvo. Volé a Tarragona esa misma tarde. El avión surcando nubes como velos fúnebres. La encontré en el hospital Joan 23. Pálida contra las sábanas blancas. Con infusiones goteando veneno para alargar lo inevitable. Hijo. Susurró. Su mano fría en la mía. Perdóname por no luchar por ti. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Surcos en un mapa de remordimientos. Ricardo estaba allí. Demacrado. Sosteniendo su otra mano.
Todos la cagamos. Miguel. Hablamos esa noche. En la habitación que olía a desinfectante y muerte inminente. Le conté todo, el exilio. Las noches de insomnio. El amor que construí de cenizas. Ella asintió. Ahogada. Era el miedo. Hijo. El miedo a perderos a ti y a tu padre. Él. Desde el más allá. Nos había atado en cadenas invisibles. Pasé semanas allí. Turnándome con Ricardo en veladas. Cocinábamos juntos en la villa. Paellas que salían sazonadas con lágrimas. Hablábamos de papá sin filtros, su infancia huérfana en el Ampurdán. Su hombría frágil forjada en posguerra. Te quería. Miguel. A su manera torcida. Dijo Ricardo una tarde. Mientras pelábamos gambas en el patio. Yo dudé. Pero asentí. Y yo a él. Pero el amor no excusa el odio. Mi madre empeoraba, los médicos hablaban de paliativos. En una de sus lúcidas. Me pidió, bautiza a tus hijos como católicos. Si los tienes. Por la tradición. El viejo pinchazo. Madre. No tendré hijos biológicos. Pero si adopto. Les enseñaré a amar sin condiciones. Ella sonrió débilmente. Y por un instante. Vi paz en sus ojos. Andrés voló para el final. Estuvo a mi lado cuando ella exhaló su último aliento. Un suspiro que liberó décadas de secretos. El funeral fue en la misma basílica. Pero esta vez. Yo hablé en el responso, mi madre me enseñó el sacrificio. Aunque le costara pedazos de mí. La familia extendida murmuró. Pero Ricardo me respaldó. Su mano en mi hombro. Después. En la villa vacía. Nos emborrachamos con el vino de la bodega de papá. Somos huérfanos ahora. Dijo él. Y reímos. Amargo. Pero el duelo era compartido. Un bálsamo inesperado. Volví a Barcelona con Andrés. Más ligero. Pero con una semilla plantada, el perdón no era absolución. Sino cierre. La muerte de mi madre dejó un vacío que Tarragona llenó con ecos. Ricardo y yo heredamos la villa. Un caserón cargado de memorias como un barco anclado con lastre. Vendimos lo esencial, los muebles de roble. La vajilla de bodas de mis padres. Pero nos quedamos con la parra y el patio donde tantas cenas habían terminado en silencio. Él se mudó temporalmente. Buscando refugio en las paredes que conocíamos de niños. No quiero estar solo en Valencia. Confesó por teléfono. Yo asentí. Aunque Barcelona tiraba de mí como una corriente. Andrés. Siempre pragmático. Sugirió, usa esto para sanar. No para repetir ciclos. Así que dividimos el tiempo, yo fines de semana en Tarragona. Él en la ciudad con Nero y pilas de ensayos por corregir. Esos meses fueron un limbo extraño. Una tregua con el pasado. Ricardo y yo reconstruíamos rutinas, mañanas de café en la plaza de la Font. Tardes faenando en el jardín que mi madre había mimado con rosales espinosos. Hablábamos de todo, sus hijas. Ahora adolescentes rebeldes que me llamaban tío Miguel el Cool por mis stories de Pride, mi trabajo. Que me llevaba a ferias en Madrid donde diseñaba portadas para novelas queer. Una noche. Sentados en la veranda con botellas de deo. Tarragona. Él soltó, siempre supe que eras gay. Desde los 14.
Te vi mirando al bañista en la playa de la Sabinosa. Me quedé helado. El vino agriándose en mi lengua. ¿Por qué no dijiste nada? Se encogió de hombros. La luna iluminando sus arrugas prematuras. Miedo. Hermano. Miedo a ser el diferente por asociación. Brindamos por los miedos vencidos. Pero el suyo aún latía. Un pulso irregular. El turning point llegó como un golpe de mar en acantilados, inesperado. Demoledor. Era junio de 2025. El sol de Tarragona abrasando las piedras como un interrogatorio. Ricardo había invitado a sus hijas para el fin de semana. Un intento de paternidad redimida. Clara y Sofía. De 16. Llegaron en bus desde Valencia. Mochilas cargadas de ropa de Zara y actitudes de TikTok. Me abrazaron con efusividad fingida. Pero pronto se aflojaron. ¿Es verdad que vives con tu novio en Barcelona? Es guay. Reí. Aliviado. Andrés es lo mejor que me ha pasado. Pasamos el día en la playa del Miracle. Construyendo castillos de arena que el oleaje derribaba. Comiendo churros con chocolate en el chiringuito. Ricardo las miraba con ojos húmedos. Redimiéndose en pequeños gestos, trenzas para Sofía. Un helado extra para Clara. Pero la noche traicionó la paz. Cenamos en casa. Ensalada de tomate con atún y pan crujiente. Cuando sonó el timbre. Era tarde. Las 11. Con grillos cantando en el jardín. Ricardo abrió. Y entró un hombre, alto. Con traje arrugado y maleta en mano. Hola. Rick. Soy yo. De vuelta. La voz era familiar. Un eco de Valencia. Se llamaba Javier. El exmarido de Ricardo. El que lo había dejado por una contable de oficina. ¿Qué coño haces aquí? Gruñó Ricardo. Cuerpo tenso como un cable. Javier sonrió. Esa sonrisa lobuna que yo recordaba de fotos antiguas. Vengo a arreglarlo. Por las niñas. Clara y Sofía chillaron de emoción. Abrazándolo. Pero yo vi la grieta, Ricardo palideció. Sus puños cerrados. La discusión estalló en la cocina. Con nosotras las niñas enviadas a la habitación. Javier suplicó, fue un error. Amor. La soledad me cegó. Ricardo. Voz quebrada, me destrozaste. Me dejaste con deudas y un nombre de cornudo en el puerto. Yo intenté mediar. Pero Javier me miró con desprecio, quédate al margen. Maricón. Esto es cosa de hombres. La palabra. Lanzada como un arpón. Me atravesó. El tiempo se detuvo, vi flashes, mi padre escupiendo lo mismo. La lluvia en mis hombros. El portazo. Fuera de mi casa. Dije. Voz baja pero acero. Javier rió. ¿Tu casa? Esto es de Ricardo. Y él me perdonará. Como todo buen cristiano. Ricardo dudó. Sus ojos bailando entre nosotros. Vete. Javier. No hay vuelta atrás. Pero el daño estaba hecho. Cuando las niñas se durmieron. Nos sentamos en el patio. El aire pesado de jazmín y rabia. Lo siento. Miguel. Otra vez te arrastro al barro. Sacudí la cabeza.
Pero el viejo veneno subía. No es por ti. Es que. ¿Por qué siempre el perdón es para ellos? ¿Por qué yo tuve que exiliarme y él? El que me hirió. Entra como si nada. Lloré entonces. No lágrimas suaves, sino sollozos que sacudían el pecho. Como si vomitara 23 años de silencio. Ricardo me abrazó. Su camisa oliendo a sudor y mar. Porque somos familia. Joder. Pero tienes razón. Papá nos jodió a todos. Aquella noche. Solo en mi antigua habitación. Toqué fondo de nuevo. Miré el techo agrietado. Recordando las noches de adolescente masturbándome con culpa. Soñando con cuerpos que no debía desear. El rechazo de Javier no era personal. Pero reabrió la herida, yo. El maricón. Siempre el outsider. El que perdona pero no olvida. Llamé a Andrés a las 3 de la mañana, su voz somnolienta fue un faro. Vuelve. Amor. Esto no es tu batalla. Pero lo era. Al amanecer. Con el sol tiñendo el horizonte de oro falso. Tomé una decisión, confrontar el núcleo. No a Javier, ese era problema de Ricardo. Sino al fantasma de mi padre. Enterrado en el cementerio del Serrallo. Fui solo. El sendero de cipreses susurrando juicios. Me arrodillé ante la lápida. Granito pulido con su nombre, Josep. Padre y pescador. Te odio por lo que hiciste. Susurré. Tierra húmeda bajo las rodillas. Me echaste por ser yo. ¿Y ahora? 2 décadas después. ¿Qué? ¿Esperas que olvide? El viento llevó mis palabras al mar. Y por primera vez. Sentí no rabia. Sino vacío, él ya no podía herirme. Me levanté. Polvo en las manos. Y caminé de vuelta. El peso aligerándose como niebla disipada. De regreso en la villa. Ricardo me esperaba con café. Javier se fue anoche. Las niñas lo mandaron a la mierda. Reímos. Liberador. Pero la confrontación había roto algo en mí, el ciclo de silencio. Necesito espacio. Hermano. No de ti. Sino de aquí. Él asintió. Ojos tristes. Ver. Pero vuelve cuando quieras. Esta es tu casa. Volé a Barcelona esa tarde. Andrés esperándome en el aeropuerto con un ramo de girasoles. Nos amamos esa noche con ternura renovada. Su cuerpo recordándome que el hogar no es paredes, sino piel confiada. Sin embargo, el abismo no se cierra de un portazo. Semanas después. En terapia. Verbalicé lo innombrable, siento que mi familia me debe una disculpa eterna. Y que nunca la tendré. Mi psicóloga sonrió. Tal vez no la necesites. Tal vez la hayas escrito tú mismo. En cada paso que diste solo. El clímax no llega con fanfarrias, sino con el crujido sutil de una rama bajo el pie. El instante antes de la caída. En septiembre de 2025. Con el otoño tiñendo las hojas de los plátanos en las ramblas de ocre. Recibí el paquete. Llegó sin aviso. Envuelto en papel marrón del correo. Postmarcado Tarragona. Andrés lo abrió conmigo en la cocina. El vapor del espresso subiendo como interrogantes. Dentro, una caja de madera tallada.
La misma que mi padre usaba para guardar anzuelos. Y una carta de Ricardo. Miguel. Mamá dejó esto para ti. En su testamento. Léelo solo. Te quiero. Hermano. Mis manos temblaron al abrirla. El corazón martilleando como olas en el rompeolas del puerto. Dentro. Un fajo de cartas amarillentas. Atadas con cinta roja desvaída. Y un sobresellado con cera, para mi hijo Miguel. Cuando sea el momento. Me senté en el suelo. Nero ronroneando en mi regazo. Y rompí el sello. La letra de mi madre. Temblorosa pero firme, hijo. Si lees esto. Ya no estoy. No busco excusas. Solo verdad. Aquella noche de 2005. Cuando tu padre te echó. Yo callé por terror. Terror a perderlo todo, el hogar. Ricardo. Mi fe torcida que decía que el amor como el tuyo era pecado. Pero cada día desde entonces. Te lloré en silencio. Te vi en las procesiones. En los niños del barrio. En el mar que se lleva todo. Te quiero. Miguel. No como un error. Sino como mi luz. Perdóname. ¿O no? Solo vive libre. Las lágrimas cayeron sobre el papel. Emborronando tinta como sangre diluida. Detrás. Las otras cartas, una por año. Desde 2006 hasta 2024. En la primera, hoy vi un arco iris sobre la playa. Pensé en ti. En 2010, Ricardo se casa. Ojalá estuvieras aquí. Orgulloso como mereces. En 2015, el Pride en Barcelona sale en la tele. Sonreí por ti. Cada una. Un susurro reprimido. Un amor materno asfixiado por el deber. Leí hasta el amanecer. El sol filtrándose por las persianas como un veredicto tardío. Andrés me encontró acurrucado. Exhausto. Era su forma de pedir perdón. Murmuró. Besando mi sien. Pero el perdón no era mío para dar, era un peso que ella había cargado sola. ¿Y ahora? Me lo pasaba como un relevo. Llamé a Ricardo esa mañana. Voz ronca. Las cartas. ¿Por qué no antes? Silencio al otro lado. Solo el zumbido de la línea. Mamá las escribía para sí misma. Dijo que si moría sin dártelas. Sería su castigo eterno. Colgué. No con rabia. Sino con una quietud profunda. Como el mar en calma después de la tormenta. Salí a caminar por el barrio gótico. Calles empedradas que serpenteaban como venas de la ciudad. En la Plaza Real. Bajo las palmeras. Me senté en un banco y lloré abiertamente, no por pérdida. Sino por el amor enterrado que emergía. Crudo y tardío. Un grupo de turistas pasó. Miradas curiosas. Pero en Barcelona. Las lágrimas son solo lluvia urbana. El clímax personal llegó esa noche. En una cena con amigos en un restaurante de la Barceloneta. Con vistas al mar negro como tinta. Brindamos por mi madre. Por los perdones póstumos. Pero dentro de mí bullía una verdad no dicha. Cuando volvimos a casa. Con el vientre lleno de paella y vino verdejo. Confronté a Andrés en la intimidad de nuestra cama. Te amo. Pero a veces siento que te retengo.
Mi equipaje es demasiado pesado. Él se incorporó. Ojos serios tras las gafas quitadas. ¿Qué quieres decir? Respiré hondo. El aire cargado de sal marina que entraba por la ventana abierta. Quiero ir a Tarragona. ¿Solo? A cerrar el círculo. Y luego. Ver si nuestro amor sobrevive sin mis sombras. No fue una ruptura. Sino una pausa, un dime lo que no has dicho nunca. Él asintió. Herido pero valiente. Ve. Y vuelve si es tu hogar. Partí al día siguiente. El ave devorando kilómetros como páginas de un diario viejo. Tarragona me recibió con viento de Garbí. Caliente y seco. Agitando las hojas de los olivos como abanicos de juicio. La villa estaba vacía, Ricardo había volado a Valencia por trabajo. Caminé por el Part Alta. Tocando las murallas romanas que habían resistido siglos de invasiones. En la catedral. Arrodillado ante el altar de Santa Tecla. No recé, hablé. Madre. Padre. Ricardo, os perdono no por vosotros. Sino por mí. Por dejar de cargar vuestro odio. La voz resonó en la nave vacía. Un eco que liberaba décadas de silencio. Bajé al puerto. El sol del mediodía cegando sobre las olas. Alquilé una barca pequeña. Como las de mi padre. Y navegué hacia el horizonte. Las cartas en un bolsillo impermeable. Cuando el continente se redujo a una línea borrosa. Las lancé al mar, una por una. Viendo cómo el agua las tragaba como secretos confesados. Volved a mí limpios. Murmuré. El viento azotó mi rostro. Salpicado de espuma. Y por primera vez. Sentí ligereza, no euforia. Sino paz. La de quien suelta anclas oxidadas. De vuelta en la orilla. Mojado y exhausto. Llamé a Andrés. Vuelvo mañana. Y traigo espacio para nosotros. Su risa fue un bálsamo. Esa noche. Solo en la villa. Cociné paella para uno, arroz suelto. Gambas frescas del mercado. Un chorro de limón que cortaba la dulzura. Comí en el patio. Bajo la parra renacida. Y escribí mi propia carta, no para enviar. Sino para quemar. Querida familia, os quise a pesar de todo. Ahora. Me quiero más. Las llamas devoraron el papel. Chispas subiendo como almas liberadas. Al amanecer. Con el cielo teñido de rosa como el primer día de exilio. Partí. El ave me llevó de vuelta a Barcelona. Donde Andrés esperaba con brazos abiertos. Nos amamos esa noche sin palabras urgentes. Solo toques suaves. Cuerpos entrelazados como raíces sanas. El clímax no fue ruidoso, fue rechazar el sacrificio eterno. Decir basta al silencio. Elegir vivir sin deudas emocionales. La resaca del clímax es un mar en calma. Donde las olas lamen la playa sin prisa. Dejando conchas rotas como recordatorios. Volver a la rutina con Andrés fue como encajar piezas de un mosaico romano, imperfecto. Pero hermoso en su irregularidad. Vendimos la villa de Tarragona, Ricardo se quedó con la mitad. Yo con el cierre. Y usé mi parte para un viaje a Sicilia. El sueño de Andrés. Caminamos por Taormina. Besándonos bajo el Etna nevado. Comiendo arancini que crujían como risas compartidas. Esto es lo que merecíamos.
dijo él. Y yo asentí. El pasado un eco distante. Ricardo y yo reconstruimos lo posible. Llamadas semanales. Visitas alternas, él a Barcelona para ver un bar Canastic. Yo a Valencia para abrazar a las sobrinas. Que ahora me piden consejos sobre salidas del armario en el instituto. Tío, ¿cómo supiste que eras gay? Les cuento. Editado para no asustar, un beso en una fiesta. Y el mundo encajó. Él. Por fin. Empieza terapia, por las niñas. Y por no repetir a papá. No es redención total, Javier ronda como una sombra. Pero Ricardo resiste. Aprendiendo que el perdón tiene límites. Mi madre paga su deuda en sueños, visiones de ella sonriendo en la playa. Con un ramo de rosas de San Jordi. No huye, la integro. Como una cicatriz que cuenta la historia. En el trabajo. Diseño una campaña para una ONG queer, Amor sin exilio. Con imágenes de puertos soleados y parejas entrelazadas. Gana premios. Pero el verdadero trofeo es la carta de un chico de Tarragona, gracias. Miguel. Me salvaste. La curación no es lineal, hay días de pinchazos. Como cuando veo familias en el Parkwell. Padres con hijos en hombros. Y el viejo vacío susurra. Entonces, Andrés me toma la mano. Y el susurro se apaga. Compramos un piso más grande en Poblenou. Con balcón al mar. Y adoptamos un perro mestizo que ladra a las sombras. La vida se teje en rutinas, clases de yoga queer los domingos. Cenas con amigos donde contamos chistes gays sin filtros. Noches de lectura donde Andrés recita Lorca y yo diseño portadas en mi cabeza. El final no es un punto, es una elipse. Un horizonte que se curva. Una mañana de diciembre de 2025. Camino por la playa de la Barceloneta. El sol invernal calentando la arena fría. El Mediterráneo lame mis pies. Salino y eterno. Pienso en Tarragona. En la puerta que se cerró. En las cartas que el mar se llevó. ¿Valió la pena el exilio? Sí. Porque me trajo aquí, a un amor que no pide máscaras. A un hermano que aprende a remar. A un yo que no se arrodilla ante juicios ajenos. ¿Y si ellos regresaran hoy? Con perdones frescos. Les diría, llegáis tarde. Pero bienvenidos al banquete que cociné solo. Pero no regresan, el mar ya los absolvió. Me detengo. El viento agitando mi bufanda. Y sonrío al horizonte. En el fondo, una pregunta queda, ¿el amor familiar es sangre? ¿O elección? Yo elegí lo segundo. ¿Y el mundo? Por fin. Sabe a sal libre.